Piki dengan nomor punggung 6 Dimas Bojonegoro Widodo dan Bojonegoro. Ofisial Bapak Widodo. Inilah kedua tim bola voli yang pada kesempatan malam hari ini yang akan bertanding, tentunya antara Putra Yayasan berhadapan dengan Derajat Musi dari selamat malam juga di lapangan yaitu Laskar Tanjung Kusuma yang begitu pada. Terima kasih. Kami telah mengucapkan selalu dan tak lupa lagi di sana masih kompetitor yang dari Kota Taman Dukuh Pongsur. Bola perdana yang akan dari SMK sudah semes. Anak-anak Kalesa yang sangat muda dengan sabun sudah kembali. Menonton di sana siapa yang menuju sabun sudah kembali. Masih Cimere dulu, masih dari anak-anak Kalesa sudah kembali satu dua apa yang tinggi. Iya, sayang sekali. Bola masih terhalang di bibirnya nomor 2 ancang-ancang di sana. 1, 2, 3. Siapa telah terlalu barisan? Nomor tinggi. Semes. Dan juga hotel yang akuatin yaitu SK Aldi yang tidak disudah kembali lebar muncul. Kembali ke semes. Dari belakang masih terkembalikan. Selamat tinggi lagi. Ibu Daya masih tipu masih dari belakang. Ternyata kakak dari SMK ini Bapak, siapa sudah? Lebar kembali. Bukan nomor tinggi ke sana. Asing ke belakang. Sudah 1, 2, 3 nomor tinggi. Semes. Dia akurat waktu kembalikan. Ternyata satu angka 6-1. Kembali ancang-ancang sudah rambut tinggi cocok akurat pada kembalikan. Ternyata satu angka baru 27. Masih di sana nomor 9. Siapa sudah dilakukan ternyata masih juga siapa sudah dilakukan kembali rambut tinggi semua. Ya sudah di sana ancang-ancang. Kali kembali sesuai kembali. Iya. 1, 2, 3 masih juga yang begitu budaya ke belakang masih juga saling berebut. Semes. Masih juga terkembalikan tapi sayang dari Esman ini ya kembali. 1, 2, 3 umpan kembali. Itu daya masih juga terkembalikan dan semes. Masih juga bersamakan si Cimere yang sudah dilakukan lagi-lagi. Semes. Lagi-lagi di sana sudah kembali sampai yang dilakukan oleh Arif ini. Kedua kita kembali di sana. Siapa? Terlepas sudah kembali umpan rambut tinggi. Semes. Ternyata masih juga terkembalikan. Camping yang sudah dilakukan dari anak-anak Kalesa sudah. Pukul saja masih juga ke belakang 1 menit udara. 1, 2, 3. Semes yang akurat. Lagi di sana. Masih juga di sana. Semes 12. Masih sahabat keluarga siapa dilakukan. Tapi sayang melebar. Dari pun Kalesa sudah. 1, 2, 3. Siapa dilakukan. Bukan kerjasama akurat. Ternyata tipe 1, 2, 3. Masih jauh ketinggalan di set yang pertama ini. Siapa sudah kembali di sana. Anak-anak Kalesa. Ternyata anak Kalesa sudah di sana. Siapa sudah terlontar. Untuk di sana kerjasama. Belakang masih terselamatkan juga kembali. Otak nomor ini. Semes.
Masih ancang-ancang saya juga sudah dilakukan umpan kembali. Smash. Ternyata smash. Masih ancang-ancang di sana. 1-2-3 masih juga diselamatkan oleh Hadi. Iya. 15 masih jauh juga ketinggalan, mudah-mudahan smash. Masih juga diselamatkan di sana. Itu daya saja masih juga 1 menit di udara smash. Di lapangan masih anak-anak Tentara sesudah kembali di sana melangkah tinggi di smash. Masih juga benteng masih ini sudah nomor 2 ancang-ancang kembali lagi smash. Sudah ancang-ancang di sana 18-19 masih juga lagi-lagi siapa 19 siapa sudah dilakukan rambut tinggi itu daya masih juga terselamatkan oleh anak-anak kalian ini sepak-sepak yang dilakukan ternyata terhalang yaitu bola keluar 1 angka poin 29 masih ancang-ancang nomor 10 dari kalian sesudah ternyata duit panjangnya belum terkumandangkan masih acang-acang 1, 2, 3 ternyata isi gagal siapa sudah dilakukan kembali umpan lagi senang yang akan aku sangat melipasi di sana acang-acang nomor 4 ternyata juga keluar 1 siapa yang ketujuh saya 3 siapa sudah dilakukan pada tinggi smash gagal lagi apakah kiranya pada malam hari ini tertunda kita saksikan amal tinggi smash masih juga terkembalikan 1, 2, 3 daya saja ternyata masih terhalang Anjong itu Portfolio sudah sempat dilakukan kembali ibu masih ke belakang masih juga umpan nomor ibu daya saja ternyata masih kembali nomor